Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Kang Ali. Salam sehat untuk kita semua. Gimana teman-teman semuanya yang ada di seluruh Indonesia dan seluruh Nusantara? Gimana kabarnya? Mudah-mudahan hari ini dalam keadaan sehat walafiat ya, dan selalu senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Baik teman-teman, hari ini saya akan berbagi tip atau membongkar ngorok pada saat waktu tidur ya, atau mendengkur. Jadi saya kedatangan pasien yang memiliki keluhan seperti itu. Namun untuk pengobatannya saya melakukan terapi gurah, yaitu pengeluaran lendir-lendir atau pengeluaran kotoran melalui hidung ataupun mulut. Namun sebelum saya membongkar terapi gurah ini, bagi teman-teman yang sudah berkunjung ke channel saya, channelnya Kang Ali, channelnya Hobi Mancing dan Terapi, saya ucapkan banyak terima kasih yang sudah berkunjung. Serta bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, jangan lupa di like, di komen, kemudian di subscribe, dan jangan lupa bunyikan loncengnya. Luangkan waktunya untuk menonton video saya kurang lebih 3 menit ke atas. Jangan di skip-skip agar tidak kena spam ya. Jadi agar tidak kena spam. Jadi ini pasien saya yaitu keluhannya itu kalau misalnya malam mendengkurnya hebat. Artinya mendengkur secara tidak wajar. Jadi mendengkurnya itu atau ngoroknya itu memang terlalu keras sehingga mungkin buat sebagian orang mungkin membuat tidak nyaman, khususnya keluarga. Jadi hari ini saya akan melakukan terapi gurah, yaitu mengeluarkan lendir kotor atau lendir penyebab yang menyebabkan saluran pernapasan menjadi tersumbat melalui wasilah terapi gurah, yaitu menggunakan herbal-herbal yang memang dicampur dengan madu. Mudah-mudahan dengan melalui wasilah terapi gurah, segala keluhannya, baik itu penyakitnya, baik itu mendengkurnya, baik itu gangguan pernapasannya, bisa keluar atau bisa sehat kembali seperti sedia kala. Oke teman-teman, kita simak saja videonya. Dan sekali lagi bagi teman-teman yang sudah menemukan channel saya atau yang baru menemukan channel saya, jangan lupa di like, di komen, kemudian di subscribe, bila perlu di share ke teman-teman yang lain agar video saya bisa berkembang baik dunia terapi maupun dunia pengobatan. Dan sekali lagi, di dalam dunia terapi ini saya tidak memungut biaya sedikit pun ya kepada teman-teman, atau melainkan seikhlasnya, karena yang saya butuhkan hanyalah sebuah doa yang menurut saya doa tersebut akan bisa mengantarkan saya ke jauh hidup yang lebih sempurna. Jadi bagi teman-teman yang mau berobat atau yang mau merasakan pengobatan saya atau melalui wasilah kesembuhan kepada saya, silakan datang, jangan ragu-ragu, serta jangan bimbang, dan jika mau bertanya-tanya silakan bisa mencatat nomor saya di deskripsi. Jadi buat teman-teman jangan ragu, jangan berpikiran saya mengobati pasien itu artinya meminta imbalan ya, dalam arti biarkan Allah Subhanahu wa taala memberikan imbalan, dan jika memang ada ya saya terima, jika tidak ada saya mohon doanya agar ilmu saya lebih bermanfaat bagi orang banyak khususnya. Oke teman-teman, mari kita simak videonya. Saya Kang Ali, salam sehat untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let's go.